Papa Tiji, Libe Jinya Bishatama Jikwanya, Loima Tishinaka Beloima, Islam Jinine Kwajo, Sharia Judemu, Bema Gudumu, Sharia Bemanya, Loima Tishinaka Beloyama, Libitili, Sunna Bema, Muhammad Shu Bema, Tuma Chujuebi, Quran Sashetu Kwama Chujude, Wuhamangawa. Sharia nekwa hudu bema zui josu de zui gama ju choshi jalo bitile belo kuza neza su de lepe dekna kwa chi zui gaba lama kumale matsu nebe ngwamanya si kna kwa chi shi kwa chi zui gaba lama ju shi kwa chi si kna kwa chi zui gaba lama nya tinya soza de si su de ninya usabi jini de mapfuso jini de Matuyama Tusu Sanya Suhisma Suhispabi Huakode Bele Huama Muliama Ju Hechu Huama Ju Linya Suhispa Hismabi Manguliang Mi Mulio Bi Mazu Matu Tusu Besute Muanya Kwa Jesus Pabute Maji Besu Matuyama Besu Kumalema Tsu Kwa Jisute Dosu Potusute Shikwachi Semirukachi Nama jiwajwalo kuma wonyini Islam jinine kwanya jini kukwajoni soza de si nama bi chipele peduk nama mies ruk na kwachi zug balama tule jwabu nibe zunya usali zug ji jwamangalo nima poli lama majosunya emutini kwa zug gama tozo ladmu bitule jityalo kate te tskwanya tule kuzu tsokukwa shikatwa shilate sui josonya shawati khngai mi thina ma jiwa ma jo nani ngai mi manani la thuli su ali jo guli sifa mangalo amati tsakwanya thumanya ma jo matwenga mwanya thili ma yi bi thuli bedama jwalo kate te tsakwanya soli thumanya ngolyo benya manani ni sika ma thili ngawa nyenye te tsakwanya chichi ngomangoma te nani dama sanse hi su nganya hi jasu thili jwanya hi tsibalalo shikusuli shikutama libitili chichi korundanga jini aji alanya jini nya kwai jijune kwa ashi vejiwa majo jiwa majwalo buli ngai me muslim jini ne kwanya buli manga jini nya soza aji biu ngalo kuma woni ni me tesu sile hodle hotesu kwai jiju desu ule muju tuma aji kwa jini banalonga bituli jityamanga wa usanya ju hanga kwa jesus pangalo mine kwa jesus pabu aji te usanya jiwa butamanga bituli jityalo alyo benya islam jini de tesu muhammad iji chengai mi kwai jesus pabi jini wuduru sungalo kwai jesus bunya jini tichude sakwangai mi nyuruna kalo rumena kalo pashe ajinya sujitama kwai jesus te amangai mi nananama Korunama, udama, nyudama, chalo, bituli magalo, mami deti kuko nasdunu.